ná feic gach a bheicear. Fhile, scriobhneoir, aisteoir, múinteoir agus maverick. Rugadh Pádraig Mac Suibhne an 1942 tí bh muid dá bhaile ardúirithe I dtír chonaill, éit a bhfuil cónaí é go fáil. Bhí beirt deireatha agus beirt deirifre aige agus é ag foies níos in éileacht tír chonaill. D'fhág Pádraig an balla nuair na raibh sé 1 bhliain déag d'aois le tabhairt faoin na aisteoir oideachais, bhain sé céim amach sa stéir agus sa Ghaeilge an Óscail Mhaith Nuad. Tre a raibh sé a réite féin le bheith in na hairt. A níor bhadar gur thuig sé nar a bóthar na sagartóireacht fan na chonne. Go dtí an lá tainiú an, tá achas orm go neathí mé go mhaith nuad, agus tá achas orm gur agnaí é. Chuir sé seáil ag teagas leis na breithí Críostaí nún déalgan sular bhain sé ar diplóma sna jazz amach I mala clia. Bhí sé jazz bheith ága mala clia ins na seascatí tan aimime sin na rá. Fós Pádraig sa bhliain 1967 agus bhí cuigear clonne é féin agus ar a bhain. Scar siad tomul in na dhé sin. Dearhan gur chur mé sim sa scríbhneoireacht ar dús nuair a bhí mé tróntaí sa staidéir, sa hála staidéir gáiste ann I litir ceann. Bhí ó rudaí baga a scríomh agam leis an amach ar thart. Nuair bhí mé má nuad, scríb mé písaí baga an Ghaeilge dáibh, bhí éiris a gin éiris leir agus bhí písaí baga agamanta. Chothí Pádraig sim sa litríocht agus é gobar mar bhúntear dhíor bhunscoile agus mar phríomhaide. Bhíodh Pádraig ag aisteoireacht agus is siomaí uair a bhí se le feiceáil ar an scéalainn beag fásta. Tá piúma seo thar bheith sa múl. Creidim go bhhaca sibh cúpla ceann. Chanig? Is siomaí drama a bhí ag Pádraig Mac Suibhne ina híal pásanta fásta. Hála gur gó mé mí na baltain in 1974. Bhí mé má leas phríomhaide in Raitheadatha. Bhí má áthair hain mar bháil den sean IRA nuair a bhí an cogadh na Saoirse an agus an cogadh Cathaire. Agus is átha go raibh cuid den tradiisiún sin sa teile agus I mo chrí hain. Bhí mé bríosún Bortlíise. Ní raibh mé ceantathe a riamh, cúisiú mé ach ní bhuairtheas ceanta mé. D'fhág an méidir hála dul láraigh ar a híthir litríochta agus fáilsiú tabhsí an chrégan tomul bag na dhé sin. I meas na leor uile de chuid a fáilsiú, tá spáisteoireacht, solas weagna agus an teaglás in dhéhbhíl agus a thabhairt. Tá cail fhuiile ar a chuid gearr scialta fásta. Pléim Pádraig Mac Suibhne cursaí an taoil ar bhalla siimplí. Tá an tuaignis, cursaí caidreamh agus an mhóraltacht mar héimí in na chuid filiachta. Rud a tal le feiceáil sa déin Colscaradh. Dás an smaoinú do Colscaradh as an amsir an refren a bhí an a lár na nochtaidí. Na daoine a bhí go thart sa refren I caint faoi Colscaradh agus rudaí. Níor thuig siad go dtí bhí a gceist ag páiste bag, ag teachta amach an doras ar maidin ag golar scoil is teach ar ó as aontas idir na teismitheoirí an. Nar a bhar a bhád don na páistí sin, da mé ó an fearr agus an bhean scartha úna chéile. Tá gá íomha an sin, duine atá úil, duine atá sásta le rudaí baga simplíocht an taoil, rudaí dúthasatha. Agus an duine eile a bhfuil leis be nua amsire, daoine a máú agus daoine, thocail leat an bhrág a chur ar an chois eile, thocail leis an bhean a bheith mar sin, thocail leis an air a bheith mar sin.
ní léiríonn sé gohfuil duine ag tíomhúla tíomh amháin ná tíomh eile.